Rimchaksoa na·simang sakantikon ia Celestine Official Channel-ona. Da·asalni video-de ian ong·gen, saksa me·chikni kragija dake ganding chindingko gane gilja re·anggipani gimin, ong·gimin obostani gimin na·simangna anga video ba golpoko na·simangna tariatenga. Hai an·ching da·o joljol video-ko ba golpoko knangna. Changsao Italy songjinmao dal·gipa gilja noko Robibar salni niam gitalni bolio dongpana bang·bee manderang gapile napahachim. Unon rang·san kragija, nitopilgija gangipa an·tangko simildingding dake me·tra saksa giljaona napaaha. Ua me·tra gilja noko napanoa chisolni chinkoba dakja aro ja·skuba dem·pajachim. Aro biapsanoba asonggija i·chi u·chi re·wengwat dangwengwat dake manderangni demetelako man·a gitasa gilja noko indake roahachim. Manderang uni indake dakako nike ja·godotatako man·aha. Indiba Isolni uko sasti on·aniara ru·utjajok. Ua me·tra rang·san chrikprete denggoria sagipa mande gita a·ao dil·dile sibogiming sijolsrangaijok. Golpode ianon matchotaha. Ripengrang, anga na·simango mingsa mol·molna sika. Je me·asaba ong, me·chikba ong, an·ching giljachi re·ode kragipa dress ba kragipa ganding chindingko gane an·ching giljachina re·na nanga. Dingtangmancha anga me·chikrangko mol·molna namnika, na·simang giljachi re·on short pant dakgiparangko, musuri dakgipa cholarangko gane re·pajachina, maina inoba an·ching giljachi re·angode Isolko demetelna ba uko rasong chaatnasa re·amo. Unan na·simang giljachi re·ode kragipa dress-rangko gane re·pachina. Ia video-ko nienggipa angni ma·a-pa jong-ada ripengskarang, ia video angni maiba agan sidrani ba gualani dongode angko kema ka·pachina. Na·simangni ia video-ko chakchike nianina angni gisik ka·tong gimikchi anga na·simangko mitelbea. Na·simang namnikode angni channel-ko subscribe ka·pachina aro share, like, comment ka·pachina.